Pandi ya? Hah? Siapa ini? Kalau nggak ngaku, nggak Aki suruh pulang, nggak Aki kasih keluar dari sini. Di kerangkeng ku Aki ya. Batuk dari umur 5 tahun. Nah, berarti keluarganya dihantam dulu. Ya. Udah waktunya habis kontraknya nih ya. Dibayar sabaraha? 30 juta. Wallahu akbar. Juta ya mah. Dua siluman monyet, ayo. Jadi siluman monyet itu gak kuat ya, lagi gak kuat ya, lama-lama panas kalau nggak mau keluar. Ini batuk dari umur berapa? 5 tahun. 5 tahun. Sekarang tambah parah karena punya son ya. Dukunnya eta-eta keneh. Kalau mainnya siluman monyet mah rupanya top juga ini dukunnya. Ya? Top skor deh. Ya, dari Kuningan rata-rata siluman monyet ini. Ciledug juga. Ciledug, cinta lewat dukun. Keluar. Siapa yang nyuruh ini? Panggil semua coba siluman monyetnya. Panggil. Dongkap, ayo dongkap kabe. Rupanya banyak ini siluman monyetnya. Ini ada siluman monyet. Kenapa nyantet Pandi ya? Hah? Siapa ini? Kalau nggak ngaku, nggak Aki suruh pulang, nggak Aki kasih keluar dari sini. Di kerangkeng ku Aki ya. Batuk dari umur 5 tahun. Nah, berarti keluarganya dihantam dulu. Ya. Udah waktunya habis kontraknya nih ya. Iya, habis pembersihan. Keluar. Nih ketua gengnya ini lagi manggil anak buahnya. Enak nonton sinetron nih. Ada aja ini. Langsung datang langsung reaksi lagi ya. Ulah nyantet deui nya. Hah? Panggil semua ayo. Keluar. Nah, yang keluar tuh udah cukup berapa tahun nyantet ya? Udah lama, puluhan tahun. Udah lama. Keluar nggak? Dari mana? Siapa yang nyuruh? Siapa yang nyuruh? Keluar.
Keluar. Tanya nggak mau ngaku, ya. Keluar. Jangan nyantet-nyantet lagi. Cari pekerjaan lain, ya. Semua nanti tersiksa nanti kamu keluarga. Panggil coba semuanya, panggil. Panggil lagi. Dipanggil lagi. Banyak pasukan monyetnya. Banyak. Eh, Ini satu dukun dulu ya. Iya. Satu dukun. Iya. Tuh. Satu dukun top rupanya dukun ini, ya. Ya Allah. Subhanallah. Alhamdulillah. Subhanallah. Keluar ya, Ki, keluar ya. Hah? Mau keluar nggak? Tahan pukul juga nih. Dikerasin badannya. Keluar udah. Keluar. Nanti saya patahin nih. Ekornya saya patahin nanti. Keluar. Dia walaupun dia merasa panas, dia nggak mau ngaku dia. Kayaknya mahalan ya. Iya. Bayarnya. Nih, dimensinya dimensi yang mahalan ini. Iya, tapi tetap panas, tetap. Iya. Kenapa baru ngomong bisa panas? Tadi nggak mau ngomong. Hah? Siapa kamu? Siapa? Siapa? Ngaku nggak? Siapa? Siapa ngaku? Mana? Dari mana kamu? Siapa yang nyantet Pandi? Hah? Siapa? Hah? Siapa? Siapa yang nyantet Pandi? Siapa yang nyantet Pandi? Hah? Hah? Siapa yang nyantet Pandi? Hah? Siapa yang nyantet Pandi? Menderita kalau nggak mau keluar. Keluar. Ampun. Ampun. Keluar. Dia keluar. Ayo. Ampun deh. Hah? Hah? Keluar. Siapa yang nyuruh? Siapa yang nyuruh? Siapa yang nyuruh? Ngaku dulu. Ngaku dulu. Siapa yang nyuruh? Ya. Tita Kusaha. Hah? Tita Kusaha. Tita Kusaha. Dibayar sabaraha? 30 juta. Wallahu akbar. Keluar. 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 Nah, Masih ada nggak ya Allah? Masih ada ya Allah. Ya Allah, apakah masih ada di badannya Pandi? Masih ada nggak ya Allah? Masih ada nggak ya Allah? Masih ada?
atau enggak? Hah? Hah? Kas pertahanan sama 30 juta. 30 juta mahal juga ya. Ya. Masih ngumpet. Ngumpet ya. Keluar katanya ampun. Ampun katanya ampun. Hah? Ya katanya ampun. Hah? Katanya ampun. Hah? Ya nyantet-nyantet lagi ya. Panas keluar. Macan. Keluar. Mau main-main sama Ki ya? Hah? Main-main sama Ki? Ampun. Ya keluar ayo. Keluar. Ayo keluar dek. Keluar. Ayo sok keluar. Jangan main-main sama Ki. Keluarin, tarik. Nanti saya cek, kalau belum keluar juga saya siksa lebih parah lagi. Ya Allah, apakah masih ada di badannya Pandi? Masih adakah ya Allah? Masih ada atau tidak ada lagi? Adakah ya Allah? Pandi? Pandi? Oh. Andal nih, Bandel. ya. Bayar mahal soalnya. Bayar mahal ya. Kamu nggak kapok-kapok. Ampun keluar. Keluar. Tadi mau keluar nggak keluar. Ayo keluar. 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 Hah? Ngumpet di kaki nih. Ampun tapi nggak mau keluar gimana? Ya keluar. Ayo keluar. Keluar. Ayo keluar sekarang. Tarik semua. Tarik semua. Tarik semua. Tarik semua. Tarik semua yang ada di badan Pandi. Semua. Tarik semua yang ada di badan Pandi. Tarik. Semua, Ayo, jangan keluar. bohong. Nanti saya sikat lebih kencang lagi. Ayo keluar. Oh nggak mau. Oke.
kasih Roski, aduh panas ki, panas ki, panas ki, panas, ampun ki, Udah keluar. Keluar. Tarik semua, tarik, jangan bohong. Tarik semua yang ada di badan Pandi semua. Tarik. Ayo tarik, ayo. Keluar. Bangun, keluar. Tarik semua. Tarik keluar. Ki, tarik keluar. Kalau enggak saya siksa lagi. Nah, yang keluar tuh. Disiksa darinya. Ya. Hah? Bohong mulu keluar. Ya, pedas ya. Gara keluar capek mah. Guys keluar, kira capek mah. Kunaon tuh keluar capek teh. Bandel. Ya. Gerak sendiri mas. Capek ya. Capek dia. Ya Allah, aduh, sampai Allah, ampun, sampai Allah, Nah, ya muntahkan. Dia harus keluar lewat muntah, ya. Iya. Nah, harus keluar kabeh Jan. Encan. Hah? Mana?
jangan nyantet-nyantet ya. Panasnya, Bandel banget. Keluar, ayo. Pindah-pindah nih. Pindah-pindah. Pindah-pindah. Ampun, keluar. Keluar. Kamu kalau nggak disiksa habis ya. Jadi ngumpetnya di kaki. Hah? Iya, ngumpetnya di kaki. Nah, ya udah keluar. Juta ya mah ya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Bos. Coba cek dulu. Sip. Masih ada nggak? Mul, apa itu? Pandi. Pandi? Pandi? Bos, hilang. Coba duduk yang benar. Alhamdulillah. Masih ada nggak ya Allah, ya Rahman ya Rahim? Masih ada di badannya Pandi ya Allah. Beak. Beak, total Terbalik. bersih. Haha, sehat. Sehat. Merdeka. Baliknya gini, ke kiblat. Ya. Main jangan nyantet-nyantet dukunnya. Habis 30 juta. Waduh, 30 juta. ngeri, ngeri, ngeri. 30 juta. Oh itu 30 juta bayarannya ya. Enak gak badannya? Enak. Oke. Istighfar. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Istighfar, badannya lurus, mau dipagarin sama aku. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, aku mohon izin ya Allah memagari badannya Pandi ya. Pandi dari Kuningan. Iya, Kuningan. Dari udah bertahun-tahun batuk, apes, bisnis sound system, bisnis airnya mampet semua ya. Berikut jodoh aja. Termasuk jodohnya. Moal dapat jodoh iya mah. Lain telaku ya. Baru udah ganteng nggak dapat jodoh. Oke, aki pagar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo.
jannata wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi alamin. Semoga rezekinya kembali Amin. lancar ya Allah, Amin ya Allah. dapat jodoh Amin ya dalam Allah. waktu dekat ya Allah. Amin ya Allah. Ya Allah, biar semuanya kembali normal ya Allah. Kami Amin, ya Allah. maafkan orang-orang yang berbuat jahat, berbuat Amin ya dolim. Allah. Kami berserah diri kepadamu, tiada lain, Engkau maha di atas segala maha. Amin ya Allah. Amin ya Allah, lindungilah kami dari segala malapetaka, malapahaya dan semua gejolak alam yang terjadi saat ini. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Rahman. Amin, ya Allah. Amin barakallah. Allah. Amin ya Allah. Berkat la ilaha. Amin ya Allah. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bilang terima kasih ya Allah. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.